Ti'n iawn, mate? How's it going? How's it going? Oh, you've had a lit. Windswept. Diolch i chdi am ddod draw heddiw, Rhys. Diolch am y gwahoddiad, Sara. O, croeso, de boi. Dwi just mor proud de bod fi di manage cael hogei wedi siarad efo fi, chos dwi'n meddwl bod o'n mor bwysig a dydach chi'n siarad na dach. So, dwi just yn mor falch bod fi di manage cael chdi draw heddiw i fod yn rhan o hyn. So mae rhan fwyaf bobl yn nabod chdi fel Rhys Fleur de Lis, dwi'n tybio. Berig, yndi. Yn dydi fel am y rhan fwyaf o'r bobl sy'n mynd i fod yn gwrando ar hwn yn nabod chdi. Ond mae'n bwysig i ni rannu bod chdi yn athro hefyd, dim just canwr blaen Fleur de Lis. Fydra i'n neud y miri rock and roll na drwy'r adag. Ond ia, dwi'n athro cynradd. Na chdi. Sut wyt ti'n managio ta de, cael y balans rhwng hynna? Achos mae bod yn athro cynradd llawn amser ag ugain weekends yn really anodd. Sut ti'n ffeindio'r balans? Mae o'n anodd, mae o'n rili anodd. Dwi yn ofnadwy am gadw'n brysur. Dwi'n licio bod yn brysur. A wedyn, ond mae o'n siwtio. Mae'n gweithio chdi. Di llun dim mawrth yn ychydig dded i Gwynar. Dwi'n gwaith. A wedyn, dros y penwythnos wedyn, dwi'n cael bod yn rock and roll. Pa ti go iawn ta? Dwi'n bach, a beth yw'r gan Bryn Fona? Rebel Weekend. Ti'n meddwl, dwi'n gwybod. Ella mod i, deep down da. Ella mod i. Ond eto, na, dwi'n ddigon o glown drwy'r adag. Wyt ti fel athro hefyd? Wyt ti'r joker na'n gwaith wyt hefyd? Mae humor yn rhywbeth rili pwysig hefyd. Cwestiwn diddorol. Ti'n iwsio humor weithiau de i gyfro sut ti'n teimlo? Ynddo. Mae o rhyw fath o... Be sa chdi'n alw o da rhyw gard yna, mae'n siŵr, ydi o. Yn naturiol, ti'n cracio joc. A mae rhywun yn mynd i chwerthin. A ti'n cael response. Ti'n teimlo bod chdi'n neud rhywun yn hapusach, neu neud nhw, neu be bynnag. A mae'n siŵr bod o'n naturiol i chdi fel, wel, mae hynny'n hyder i chdi wedyn i gario ymlaen. Mae humor erioed, fatha, drwy fy mywyd. Dwi'n gwybod os di rhyw fath o... Dwi'n gwybod pa mor ddim yn mynd am for. Dwi'n mynd i meddwl o beth tan heddiw. Tan heddiw sy'n ddiddorol. Berig fod o'n rhywbeth i wneud ella efo nerves da. Pryd ti'n cofio cychwyn stryglo efo nerves ta? Swn i'n feddwl da dechrau ysgol uwchradd ella. Swn i'n meddwl. Just y mater o fynd i ysgol fawr. O'n i'n blentyn fatha, actio, llwyfan. Wrth y modd fo sylw de, Sara. Dwi'n di newid o gwbl, Ond wrth y modd fo sylw de, Ond mae rhaid bod y nerves yn cefn ta? Mae rhaid de, ond dwi'n byw ar... Dwi'n meddwl yn dweud, mae'n byw ar ei nerves. A mae wir. Ond dwi'n byw ar nerves a dwi'n licio fo. Diddorol. Bonkers. A dwi'n mynd i deud yna allan yn uchel o blaen, ond mae fatha cyn be bynnag dwi'n neud, dwi'n mynd i siarad o pobl, cyfarfod pobl newydd, mynd ar lwyfan be bynnag. Fatha, mae'r nerves yn stupid, da. Deitha fi beth sy'n mynd trwy dy feddwl ti, so ti gan llwyfan, barod i fynd i gig, achos da chi'n neud gigs mawr, so dim just pubs da chi'n neud bellach. Beth sy'n digwydd i'r Rhys? Beth yw'r narratif? Mae'n dibynnu sut dwi'n teimlo ar y diwrnod. Os dwi'n hyderus, a dydaw am bod fi'n cael gwybod bod lle di gwerthu allan, dwi'n fwy excited. Mae'r hyder yna, dwi wedi gallu gwerthu sioe allan. Da ni lle dwi wedi. Mae'r bobl yn mynd i fod yna. Faint o gigs o hyd y blynyddoedd dwi wedi gwneud a sa'n neb yna. A dwi'n meddwl neb de. A mae o wastad, hwnna ti'n tisio fatha, tisio'r crowd na, achos mwyaf di'r crowd, fwyaf ti'n gallu bwydo ddi arnyn nhw a cael yr egni na. So, am hwn i, mae'n dibynnu ar y diwrnod, ond rhan amla, mae'n ddechrau am dy nerfus, y bora diwrnod yna. So, fyddai na i, mi eisiau siarad efo neb, neu fyddai'n fetha, neu fyddai off y mwyd. So, pan mae ci yn doffi fwyd. Na i'n byta, a wedyn, a wedyn, fydd o just rhyw culpable, fatha, y nerves, fatha, just, pili palas, ydyn ni. Wedyn 10 munud cyn mynd on, dwi'n peisio nôl ac ymlaen. A ti'n gweld sy'n pobl yn meddwl hynna? Cos ti'n ar y blydi llwyfan na? Canodd o bobl. Munud dwi'n camu ar y llwyfan na, mae'n fatha bod o'n mynd i gyd.
Yndi? Yr eiliad ti ymlaen nhw? I gyd. Eiliad, mae gennym fi rŵtîn bach. So, Tell me. So, cyn mynd ar, neu gael PP, de? Ie. PP. So, fi gwaith, nes i PP hanner ffordd drwy set. Mae'n dyn am awr, de? Mae'n awr hir iawn. PP. Dwi'n cael bach awr iach, a wedyn dwi'n dod i cefn a na i just pisio. Sa dwi'n unis fi mewn, de? A dwi'n nôl gymlaen. Yn dy hun wan, ti'n misio hogia efo chdi? Na. Mae'r hogia yn hollol di dallt. Mae nhw di dallt, a wedyn, o'n i wrthi neithiwr, ac yn cefn pontio, nôl gymlaen. A mae o fatha stigra national. Ie. So mae'r ceffylau yn rownd. Sgyn ti ddim fatha llinell ddechrau nag oes. So dyn nhw'n leinio fyny ras ceffylau. Mae'n rownd. A wedyn fel ar y tro rownd lle de, fyddai'n cerad on. A that's it? A dyna fo. ti'n iawn? A dwi'n dyn. Ond, teim o'n sial a fatha. Ydy A bechod. mae pawb, mae lot. Dwi'n reit fywio gar y llwyfan. Ie, wyt. A dwi'n modd. Mae'n o'r buzzes gorau yn y byd i fi. So chdi'n deud bod chdi'n rhoi bach o fasgar ar y stage, de? Ta ti'n meddwl na hwnna ydy'r rhys? Na, hwnna ydi. Hwnna ydi chdi, ia. Ie. Chos o'n i'n meddwl, ella bo fi, de. Fatha rhyw bravado, de. Chdi, ie. Ond, na. Munud dwi yna, hwnna ydi fatha safe space, Ia. Mae lot o gansorion yn deud hynna. Na, fanna, dwi fwy cyffyrddus yn fanna na gefn llwyfan. Ie. A mae'n bonkers, really, dydy. Wel, mae o just yn amazing bod chdi'n rhannu hynna, achos fel dwi dweud, yna lot o bobl meddwl bod chdi'n... Ie, a mae'n lot yn dod fyny, ti'n mynd nervous, siwr. Ie. Dwi wedi gwneud hyn, Ie. mae hyn o gwneud gig o flaen 20 o bobl. Hynna'n waith weithiau. Oh gosh, yndi, So, siwr. mae fatha chwarae'n lounge rhywun, neu fatha'r pethau... Pawb yn gwetcha chdi. Pethau bach, lle mae pob yn ddistaw. Mewn gig fatha rock and roll, mae'n brysur, mae'n bobl siarad. So neb yn mynd i fod yn dawel a jyst gwrando. Ond wedyn, pan ti'n neud rhywbeth fatha, nes i neud 2 gan efo Sean, sy'n y band, cyn lansiad llyfr mam yn roriol, yn hir yn ôl. Oh my god, o'n i'n nervous. O'n i mae pawb yna yn ddistaw. Acoustic o ddo? Ie, hollol acoustic, de. A pan ti'n yn adrodd y steddfod, mae pawb yn... O, fi eisiau neud hynny. Oeddech chdi'n licio gwneud hynny? Ta ti'n meddwl o jyst neud o achos bod o'n... Dwi'n gwybod, dim traddodiad ella, ond... Oedd mam isio chdi neud, ne? O mam yn keen i fi neud, ond oedd hi byth yn fam steddfod. Oedd hi ar brydiad, de. Oedd hi ar brydiad, de. Mam ys di gwachio hwn. Na, ond na, doedd hi'n bad o gwbl. Fydra fi matcho hi'n pushy, Rhys? O na, chos munud i dweud mam, dwi'n mysio neud yn mwy. O mam yn iawn. O na fo. A ty be, mae hynna lyflu glwad ydy? Byth pwysa o gwbl. Gai ddod â chdi nôl, wan te, o'n i music iawn. Chdi sy'n sgwennu lot o'r lyrics o bethau Rhys, yn y band? So, y geiriau i gyd. Na chdi, oce. Fi job am bach fi hynny lle, a wedyn, y broses ydy yn fwy aml y beidio, dwi'n dod fyny fe rhyw syniad bach, bod o efo geiriau yn y beidio, dwi'n rhaid yr hogia, a maen nhw'n rhaid yr hyd a lledrith ma'r o am yn troi o fewn i gan Fleur de Lis, lle. Ond ia. Lle mae'r geiriau yna'n dod o ta, ydy hwnna'n rhyw fath o rhyw broses rhyddhau i chdi ta be? Gorau bod. Or is it not that deep? Gorau bod. Yndi. Dwi'n trio fod mor onas a dwi'n gallu yn yngeiriau. Mae'n rhywbeth creadigol, mae'n rhywbeth dwi'n ofnadwy o falus, a dwi'n amddiffynol ohono fo. Mae nhw fatha babis fi. Yndi, mae'n siŵr. A mae rhaid i ganu sens. Stori ddefo lle. Dy stori, neu'r unrhyw fath o brofiad mae rhywun gallu yngheithi am hwnni. Chos dwi wedi rhai cynnion allan a dyn nhw'n gwneud sens. A dwi'n gwrando nôl, dwi'n mynd, be o'ch chdi'n neud? So ydi steil chdi, ysgwennu di newid ta? Do, dwi wedi aeddfedu, de. Do. Wel, mae'n gynnwch chi brofiadau gwahanol, does? Dyna, ti'n hel profiad o hyd, fatha rhywun sy'n, dwi'n mwyn sy'n cael yn artist yn hwnni, ond fatha o ran, ti'n, be bynnag sy'n creu, de. Bo chdi'n yn neud lluniau neu be bynnag, neu sgwennu storis, neu music, be bynnag. Mae bob dim ti'n pigo fyny ar y ffordd yn dy fywyd. Ti'n gallu just pigo nhw, a ti'n gallu canolbwyntio ar y pethau bach na, a wedyn chwthyn nhw fyny yn fawr, neu roed y chwydd wydyr na ar nhw. Are you a people pleaser, Rhys? Ti'n ddim o'r ochr yna? Dwi'n licio meddwl bod fi ddim, de. Na, ond mae hynna dda. Dwi'n sgwennu can,
achos bod fi eisiau gwneud. Ocê. A os dwi licio hi, dyna fo. Ie. Ond wedyn, pan ti'n mewn band, ti eisiau pobl ddwnsio mewn gig, so ti yn... Oes. Mae yna elfen o people pleasio yno fo, does? Chdi, ocê. I chdi gael yr ymateb, achos ti eisiau pobl joio, a ti eisiau... A cofio'r A gafr. gwybod be mae pobl licio, de. So, yn bersonol, are you a people pleaser? So, dim rhys y canwr? Oce. Dwi eisiau plesio, oes. Okay. Swn i ddweud. Swn i'n, ie, dwi licio neu pobl hapus. Dwi licio fatha cael yr egni yna bod o yn neud nhw chwerthu, bod nhw'n neud fe bynnag. Dwi yn licio yna. Eto, hiwmor, de. Yn do mewn iddo eto. Ti yn eisiau hiwmor lot, dweud? Dwi'n sylwi hynna, achos dwi'n nabod chdi o tu allan i hyn. Ie. Ti'n licio jocio, dweud? Dwi'n licio tynnu ar. O, dwi'n licio tynnu ar, a dwi'n licio pobl tynnu ar na fi hefyd. Dwi'n licio hynna. Dwi'n gwybod lle, mae mam fel de. Mae mam fel ac yn haid fel yn tynnu ar ac yn byfroclyd, de. A dim byd yda cas, na, mae'n eisiau gwbl, de. Ond, Mae'n helpu chdi, mae'n rhaid ydy. Mae'n rhaid, yndi. Mae'n rhyw fath o coping mechanism. Neu'r icebreaker, de. Fatha, Oce. nes i ddarllen o'r rhywle rhyw bod pobl yn deulu sôn am y tywydd, peth cynta, mewn sgwrs. Achos bod o'n bwnc cadarn, mae pob yn gallu siarad am y tywydd. O, mae'n braf, yndi, dydy. A that's it. A wedyn, ti'n gallu mynd, reit, oce, steddwch lawr, da ni angen siarad am that, ti'n ddol? Ac mae hynna'n ffynnu, ond ella dyna di thing bach fi yn lle'r tywydd ydi just joke, de. Joke bach. Dwi'n meddwl bod chdi'n iwsio'r hiwmor na, a mae yna reswm bod tro pam da ni'n iwsio canol bethau yn ffurf o gymdeithasu. Ond wyt ti rioed wedi bod yn isal rhys os adegan dy fywyd lle di'r hiwmor na ddim hyd yn oed yn gweithio neu'n helpu? Am hwn ni, na ddo. Am y reswm mod i'n cymryd pethau yn ysgafn, de. Reit, na chdi. Dwi'n gwybod, mae'r ffordd lle dwi'n meddwl ella yn deillio o wel, unwaith ti yma, de. Na chdi, ie. Ti'n gwneud y mwy ohono fo, beth y beth gweithio fydd i ddigwydd. Ond dwi yn gorbryderu, de, yn ofnadwy, na i mynd i boeni, na i fatha meddwl, be dwi'n neud wan, os di hyn yn digwydd, fatha. A dwi yn dod â fo lawr, dwi wedi dod â fy hun lawr i'r ddiar wrth ddeud, met, ti'n mond yma, fatha unwaith, fatha. Ti'n gallu rationalisio. Sa hyn i gyd yn gallu bod drosodd wan. A dwi wastad dod yn ôl i'r car glas, iawn. A mae'n rhywbeth dwi wedi sticio fo ers chydig o flynyddoedd fan. Dwi'n siŵr am i 5-6 mlynedd yn ôl, iawn. A dwi'n siŵr o'n i'n fatha, can o'r dynodau yna. Pawb yn cael nhw, ynddi? Yndi ta? Argon di? Ti'n cael yn isel, fatha, mae'n normal, ynddi? Sut ti'n gwybod hynna ta? Sut ti'n gwybod bod chdi'n cael un o'r dynodau yna? Pan dwi'n mynd mynadd. A just mynd, a dwi'n eistedd fan illa ar y ffordd, a dwi'n mynd, sut dwi'n mynd i wneud hynny ddim? Chos fatha, ti'n bod y bateri dim flat, de, just wedi, bod gigs di bod weekend, gyn ti wsos hegar yn gwaith ar y ffordd, a ti'n mynd, a ti just eisiau codi y dwfe, a just mynd fel la. Chdi? Neidi ddo? Neidi aros? Neidi rei llonydd i gorff? Dwi'n ofnadwy am bwsiad yn un. Mae bob tro. Dwi'n licio fo, de. Dwi'n byw ar efo, de. Dwi'n licio bod yn brysur. Dwi'n licio gwybod, reit, heddiw dwi'n hyn, a dwi'n hyn, a dwi'n llall. Dwi'n licio... Ti'n licio bod yn llonydd, beth rhys na? Na, ond wedyn, os ydw i, dwi yn reit da ddo, mi na i fynd, a mae mam reit da yn dweud, rhys, rafa lawr. A wedyn fydda i mynd, oce. A wedyn dwi'n gwybod, neu, mae golwg di blino na chdi rhys. A wedyn fydda i dda, oce, dwi angen rest, de. A na i gymryd rest, de. A dwi'n meddwl, fatha, dim alarms, codi hanner dydd. Fatha, slopio, de. Iawn, de. Gwatcha teli, de. Maisio. Neud dim byd. A mae genna fi'r ddawn o allu neu hynny, o ran neud dim byd, de. O, mae hynna'n iach, ddo. Ti angen hynna weithio rhys. O, mor bwysig. A dylswn ni rhyw fath o fatha planio allan. Ond fedri dim planio weithio am dre, so... Na, eto, da ni dod yn ôl i pa mae'r brysur ti, de. Chos bod chdi yn gigio'r weekends, ti'n mynd hyd yn oed cael y weekends. Chdi di, hei, ti'n licio pysgota, dwyt? Mae hwnna'n masif. Neu di neu hwnna ben dy hun? Mae hwnna'n masif. O, hynna fo fi ta. Masif. Oce. Nes i gychwyn sgota pan o'n i 8, 9. Gosh, oce. Ie, ffeindio Gwywalan sgota ar farchnad yla'n gyfni. A sŵnia'n isio yn y mam gwanta. A wedyn mynd, a wedyn nes i ddechrau cystadlu wedyn. Nes i mynd efo clwb pysgota Caergybi. Rhys. Nes i sgota i Gymru wedyn dan ddeunaw. Do. Amazing! Ti dda, A wedyn, dwi wedi bod wrthi wedyn yn gwneud cystadlaethau. A pysgota, pysgod mowr. Sut ti ffitio hynny gyd i fewn rhys bach? Wel,
Ia, dyna di'r peth. Efo'r sgota, dwi yn dieddol o fynd, mae rhaid i fi sgota da. Okay. Mae rhaid i fi gael y diwrnod yna bob mis gorobod. Okay. Ben dy hun? Ben fy hun, wel, sgota cystadleuaeth ydw i. Okay. So, mae'n gallu bod yn intense, ond wedyn, mae yna fwy iddo fo de, na mae bobl yn feddwl. Okay. Cos mae bobl yn fel, ti'n fan i'r nom ar ochr i lafon rhywle, de, fel hyn. Iawn, drwy dydd, de, iawn. A ia, mae bod yn yr awyr agorad a clywed yr adar falle, de. Ond dwi'n mewn cystadleuaeth, dwi'n trio curo, de. A wedyn, ond be dwi'n boeni amdan, de, ar y diwrnod yna, ydy bod yna sgodyn bach yn dwad, ac yn byta be bynnag sgyn i ar y bachyn yna. Hwna di'r unig concern sgynna fi. So ti'n gallu rhaid y ffocws just ar Dwi'n hwnna, rhaid dwyt? ffocws fi ar rhywbeth de sy'n golygu dim byd ar ddiwedd y 5 awr na dwi'n sgota. Dwi'n golygu dim byd. Os dwi'n mynd o'na a dwi'n mynd i dal dim byd, so be it. Alli di newid o'na. A mae just y tawelwch meddwl na a gallu canolbwyntio ar rhywbeth mor ddibwys illa. De? Really, pan mae'n dod i'r crunch, dydy o really much os dwi'n curo neu ddim. Na, chdi siwr. Ond dwi yn teimlo fo hwnna, dwi'n dieddol i planio allan fwy o ran, reit, na i wneud amser, a na i fynd, be bynnag di plania, na i fynd, reit, oce, ond dwi'n di drio sgota diwrnod yna, y mis yna. Mae pwy ti'n amgylchynu dyn nhw, dy network di, mae mor bwysig, achos mae hynna yn dy crisis. Ie, yn hollol. Neu pan ti'n meddwl bod y byd na ar ben, mae mor bwysig bod gen ti rhywun i droi at a dweud, ti'n be, dwi'n mynd teimlo'n gret, Ie. Ni di wneud hynna, Rhys? Ti'n mynd dda? Oce. Hollol. Dwi di gwella llwyth o'n i typical dyn. Typical. A beth dwi'n feddwl hynny di, botlo fatha fyny. Just fatha, compart fatha, roed y peth na mewn, weithiau ti'n gorau roed y peth mewn jar. Weithiau ti'n gorau roed y thing na de. Yn y jar, cos fi ddim neud byd arno fo, allan dreolaeth di. Ciad ar, dan gwely anghofio amdano fo. Ond os ti'n llwytho'r jar na ormod, mae'r jar na'n mynd i chwalu dydi. Dwi eisiau modd clywed chdi dweud yna, achos fatha dda ni ddeud ar y cychwyn, tas am digon o hogia dynion yn siarad am sy'n nhw'n teimlo, maen nhw just yn, na, da ni'n tough guys, da ni'n cael mynd i'r emosiwn na. Fatha'r, come on, de. Get on with it, yr agwedd yna. Ond mae mor bwysig bod gennych chdi, bod chdi'n gwybod bod o'n iawn, just fatha dyn wan, de. Iawn. Mae'n iawn ffonio a dweud, ti eisiau mynd am banad? Yndi, Rhys. Ti'n mynd gorro, fatha, neud stwff, mae panad yn iawn, de. Ti'n mynd gorro mynd am sesh na? Yn union. Mae yna rhyw fath o, fatha, fel, dwi'n gwybod, fatha, sa'n byd yn bod efo galw draw, a jyst cael panad efo rhywun. A gofyn, ti'n iawn, de? Sut ti'n teimlo? Neu peint yn ffain, neu be bynnag. Ond fatha, dwi'n mynd gorro bod yn, fatha, bod na fatha stigma o ran fatha, o na, mae rhaid ni neud rhywbeth os dwi'n gweld chdi. Ie, dwi'n gwybod, a trefnu rhywbeth, lle. Mae rhaid trefnu, da ni'n gwneud rhywbeth, da ni'n gorro mynd i watchad rhywbeth, neu gwneud hyn, neu llall. Lle, mae'n iawn, jyst mynd, beth ti'n neud? Ti'n fawr sy'n gwneud? Ie. Ond dwi'n lwcus iawn. Mae gynna i fatha yr rhwydwaith o bobl yma o'n nghwmpas i, lle dwi'n teimlo, fedra i fynd. Dwi'n mynd teimlo'n gret heddiw. Mae sy'n hyn ar y meddwl i, beth dwi'n mynd i neud a llall ag arall. Ni di hynna fo hogia fyd? Na i. So mae criw chi mae rhaid yn dda am siarad am bethau fyd? Da ni reid da o ran, ti'n gen ti dy ffrind penodol a ti'n gallu mynd ato fo a ti'n gallu mynd met, a mae gennym ni'r un ddealltwriaeth rhwngtha ni. A da ni'n gallu just neud hynna. Da ni'n gallu just mynd, ti eisiau panad. A mae fatha rhyw cod yn dweud, fatha lle ti fatha, oce, something's up, then. Dwi'n licio hynna, Rhys. Dylsa pob gael fatha person panad nhw, da. Just, neu person paint, fatha, be bynnag ti eisiau, fatha, geith fod yn cocktail ti eisiau, da. Neu iced tea. Geith i beth bynnag ti eisiau, boi. Ond, just bod chdi siarad, bod gennych chdi fatha rhywun yna sy'n gwybod beth, ti'n mynd ben dy hun. Mae mor cliché yndi, mae pob yn dweud, ti'n mynd ben dy hun. Dwi ti ddim yna. Na, ond ofyn rhaid y broblema wyt ti ar bobl, de. Hwna dwi'n ffendio yn ngwaith fwy am pobl dweud, ond dwi'n eisiau bod yn boen ar bobl. Ond da ni eisiau chi fod yn boen, does? Dwi'n boen enw, fel dwi'n dweud, yma. Ond, na, dwi'n mynd gwybod. Dwi'n falch bod chdi'n siarad o. Mae mor bwysig. Mae mor bwysig. Wrth dyfu fyny,
ti'n sylweddoli hynna lot, de, profiadau bywyd, pethau ti'n mynd drwy. T'od, yn ifanc, ti'n anghofio amdano fo, de, fel allu, de. Lle wedyn, ti'n dechrau sylwi, ma'na breaking point i pawb, de. Of course. Lle ti'n mynd i fatha, just torri lawr, neu ti'n mynd i gael rhyw fath o explosion. Mae'n digwydd mewn bywyd ydy, so da ni'n cael yn brifo am wahanol resymau, so da ni'n gorau ffeindio ffordd o godi'n hynna'n dydan. Ie, a mae dal yn dod yn ôl, ie'r car glas, ma. Da ni'n mynd cael stori, iawn. So, car glas, dwi'n siŵr na 6 mlynedd, 5-6 mlynedd, o ages nôl, anyway. A dwi'n cofio tynnu allan, de, o Junction. Chdi sy'n y car glas ma'n ta car glas? Gynna i fan las hefyd. O, oes, oce. Ond dwi'n gwybod car glas o hwnna hefyd. A wedyn, dod allan yn y fan o'n lle, a wedyn, so fel ti yn barod i fynd i dynnu allan i'r o stad mewn ffordd i'r main road. Oce, iawn. A mae yna rhyw mae yna speed limit yna, mae yna bobl wedi troed lawr yn lle bynnag dwi'n sôn am hwn, de. A wrth fi dynnu allan, de, dyma'r car glas ma'n fflio. Iawn. As in, oedd o'n neud, oedd o'n mynd yn gyflym iawn. A dwi'n meddwl beth oedd instinct fi, de, reverse, a just mynd yn ôl. A nath o just pasio blaen y car. A mae hynna'n di sticio fe fi, sti Sara. Dwi'n meddwl beth ydi o, ond mae di sticio fe fi, so nath hynna neu fi sylwi, waw, swn i'n potentially, o hynna'n split second. Lle, pan mae dy fywyd di'n just yn flasio fe'n billgada di. A dwi'n cofio mynd, waw, mae hynna di profi i fi. Fatha, Wyt ti fod yma i ddechrau fo? So fod i gallu bod yn hollol wahanol. So dwi wastad meddwl. Dyna enghraifft i sut ti'n dod o'r car glas na fewn i fywyd weithiau ta? Just dyd o fan, ti'n cael fatha un o'r diwrnodau allan bob dim yn dod rong. Di fan ddim yn startio, ti'n hwyr i gwaith. O, mae Sean ti di anghofio neu rhywbeth. O, dwi'n cllai anghofio neu bethau. Ie, ti'n hwyr rhywle. O, as a byd. Ti'n brefnus, Rhys? Be ti feddwl? Wel, na, cos rhaid ys chdi. Na. Trefnus yn ffordd bach fy hun. Dy ben fy hun, ia. A mae bob dim yn dod rong, de. A pan ti'n fatha, mae'n ormod o lefrith yn mynd i dybanad, de. A wedyn mae'r cyar wedyn disgyn dan fatha'r cwpwdd, a ti'n mynd... A dyma dy jumper dim yn sôn yn y drws. Just stwff fel la, de, iawn. A ti'n mynd, stop, mate. Fel ti'n gwylltio, de. Oce. Chos o dda, ti'n dechrau mynd, dwi'n gwylltio, de. A wedyn, ti'n mynd, Rhys, dyna'n byd, ia. Na. Dyna'n byd, ia. Calm down, di. Dos i gael panad, de. Achos, so it could be worse, de. Mae hwnna actually'n really da. Mae hwnna'n swnio'n awful. Mae da bod hwnna di ddigwydd in some sense, chos ti'n gallu referio nôl. Close calls, de. So, dwi'n cofio mam yn dweud stal yma. Mam reit da, tyfu fyny, os chdi'n poeni am ryw brawf neu rhywbeth, tyfu fyny, pochod. Ac, a i dweud, beth yw'n gweithio fydd digwydd? So, neb yn di seithi chdi, agos, wel, na, liciwn i feddwl, so neb yn seithi, ond dyna di'r gwir amdani, de. Ti fet o dy mam, wyt Rhys? Met mawr, da ni rili agos. Rili agos. So, ni di siarad efo mam am dy broblema? O, graf. Go to. A ti hi, ia. A ti hi sydd ddim yn gyntaf. Yndi. Mae mam a fi, mae gynnu ni'r berthynas agos, mae erioed. Yn tyfu fyny, a falle mam oedd efo fi sgwtsa, ac ie, stwff fel as, de. Ac mae mam yn dda. Mae mam di bod yn dda iawn fo fi o ran tawelu dy feddwl di ar pethau yma. Hali, ti'n byd, what's the worst that can happen, de, fatha. Ac, na, mae hwnna'n rhywbeth mae hwnna'n fatha rhyw, motto fi. Ti'n meddwl? Lle ti'n byw wrth hwnna. Fatha, could be worse, could be dead. A mae dod ni'n ôl, dydy, bob tro i, fel oedden ni ddweud gynna, y pobl sy'n bywyd ni, mae heini mor bwysig. Os fysa gynnoch chdi ddim y pobl yna, fasa chdi'n cysidro therapi, lle bod chdi wedi, di hwnna'n mynd i ni rannu fama. Ond ydy hwnna, dwi'n gofyn hyn i pob sy'n dod ar y podcast. Byswn. Hwnna di fatha pethau. Mae yna rhyw fatha, yn wedi fod dynion. Huge, Rhys. Masif, fatha stigma di'r gair, ia. Sori, pam dydy o ddim yn dod O, da ni'n therapist, de. A dwi'n meddwl ar un pwynt o'n i fel os, de. O'i dat? Pam swn i therapist? Pam swn i... Dwi'n iawn, byd bod fo fi. Byd bod fo fi. Mae'n amser iddo fo gael ei normaleiddio yma, de. O ie. Mae Cymru, a dydw i ddim yn mynd i redeg ar Cymru, achos dwi'n fy modd,
efo Cymru, a dwi'n prawd, ond da ni yn de, da ni'n gaeedig i siarad. Yndan, ie. Mae'n rhywbeth yna ni Dwi'n does. gwybod be Ie. Mae'n bechod. Ie. Cenedlaetha o fatha just hynna. Ond ie, da ni yn gwella, mae'n bwysig, fatha, dyna pan mae'n bwysig bod chi'n gwneud stwff fel hyn, fatha, mynd yn gret, de. Ond ie, mae angen normaleiddio fo i fod, fel ti dweud, fatha, o ie, dwi'n mynd ar therapist heddiw. A bod gen ti'n cwilydd, dweud. Ie, ti'n mynd ar shes launch nag wrth, efo fatha clipboard. Dyna mae pobl yn feddwl. Dyna mae pobl yn feddwl. Dyna ni feddwl ys dalwm. Shes launch, de. De. A bod chdi'n fel hyn. De. A rwy'n fo clipboard, de. Ie. Ac yn mynd fel ac yn, Ia, bod o'n... fel hyn, de. Yn intimidating, ia. Ie. O ran, ie, dwi'n gwybod be, dio. Dwi'n meddwl bod o'n cael ei frandio, ella. A mae o dal yn mewn ffilms. Yndi. Mewn ffilms, mewn Americanaidd weithiau, Americanaidd, de. O, dynion mewn cotia gwyn yn dod i'n nôl, di. Ie, dwi'n gwybod. A rhoi jab yn dy braich di, Ie. o, come on, Ie, ie. dwi'n gwybod. Fatha, ma' Mae eisiau moderneiddio fo i radda, does? Oes. Chos, be di hyn wan, de? Ie. Really? Ie, Be di hyn wan, de, ydi esiampl o therapy. Dyna da ni'n neud, da ni'n siarad pethau, yndan? Ti'n gadael nhw allan? Ti'n gadael nhw allan, trafod, rwy'n clust i wrando. Os di rwy'n yn gwrando ar hwn wan, iawn, ac yn mynd, so be, dwi'n wedi siarad fo'r Rhys, de, oedden ni'n ysgol feithrin. Ond dwi'n teimlo'n ddim yn dda ac ddim yn gret. Wel, ticsio fi, de. O, Rhys, Jyst o ran mae hynna'n negas. lyflu, Achos, mat. ie, mae pob ar Facebook, dwi yma, iawn. Yn Instagram, e fynnag, de. I 2,000 o rhywbeth o ffrindiau nes i sbio'r. A, so 2,000 o lot, de. 2,000 o lot, de. So, da just about copio fo ryw hanner dwsin, dwi'n ddol. Ond, fatha, ffrindiau ti wedi gasglu ar hyd y blynyddoedd, lle, de. Ie. A hyn llall ag arall, ac oedd o'n fath estalwm, dwi'n siŵr, de. Lle, fatha, dafi ar Facebook, de. Ie, Keep in touch, de. Bildio'r number na fyny. Dwi'n brofi be, dwi'n gwybod. Ond ie, mae hwnna'n rhywbeth sincere go iawn, gobeithio i fi gwneud ar draws fan ydy. Os ydy rhywun eisiau siarad, de, be bynnag, de. Fatha, mae mor hawdd cysylltu fo'n un ond, de. Yndi tad. A mae hynna lyflu bod chdi'n rhoi'r drws yna. Wel, i ie, bobl hys, yndi? mae'n bwysig, mae'n bwysig. Ti'n gwybod sydd i watch dy rôl dy hyn? O, which dwi'n licio ti'n glywed. dod i nabod dy hun, dod, wrth dyfu fyny. Ie. Ond wedig, swn i'n troi rownd a deud lle, wrth fi fy hun yn ddeuna wan, swn i'n deud, fatha, pam o'ch ti'n botlo fe gyd i fyny? Ie. Just siarad, just fatha, mo'n iawn mynd am banad efo dy fet, Ie. a deud hynny, a blyrtio, a fentio, de. Ie. Fentio, Ie. mae isio hynny. Ca deud y ddeud, de. A mae o'n iawn, achos dwi'n meddwl lot o bobl, mae gennych chi lot o fans ifanc, does, hefyd, does. So mae'n bwysig, a sa chdi, mae'n siŵr licio rhannu hyn efo nhw, mae'n bwysig bod nhw'n dall bod o'n oce, gael diwrnod crap a mae o'n oce, fod yn nerfus a mae o'n oce. Da ni gyd yn cael y dyrnodau yna, a mae o'n... Dydy o'm yn ddiwedd y byd, de. Dydy o ddim yn ddiwedd y byd. Dydy marc ar bapur, neu os ti wedi gallu gwneud hyn, neu di methu allan o'r llall, neu bod rhywbeth wedi gweithio allan, neu bod rhywbeth di disgyn trwad, neu be bynnag, de. Dio dal ddim werth, fatha, de, fatha, this is it, de. A mae hynna'n, swysyn wrth y modd, so hynna'n cael ei wneud allan yna. Dwi'n gwybod. A dwi'n gwybod fedra i'n trwsio'r byd a stopio pethau horrible ddigwydd. Ond bod na rhyw... A mae'n anodd, achos dwi'n wedi bod yn y sefyllfa yna. Dydw i ddim wedi bod yn y sefyllfa yna. Be bynnag reswm, iawn. A swn i feddwl na hwnna di'r peth mwyaf ofnadwy yn y byd. Ond ie, mae rhaid ni sôn, Mae rhaid ni sôn am hogia ifanc yn cymryd i bywydau. Achos dyna pam dwi'n ma, Dyna pam dwi isio. Achos mae hynna... Mae rhaid bod yna rhywbeth allwn ni wneud i stopio chi fatha, gamu off be bynnag neu, be bynnag. Ti'n dweud? Na, ie, dwi'n gwybod beth ti'n feddwl. Ond ie, fatha y pwysigrwydd na o peidio deud, mae'n iawn. Mae'n iawn i fod yn isel. Yndi. Fedra ni helpu chi, fedra ni gallu o'na. Ie, dyna, dio. Ac, weithiau, de, ti'n eidi mewn ryt, de. Dwi wedi bod o'na. Dwi wedi bod o'na. Lle, weekend mae'n bwrw, ti'n teimlo'n horrible, mae rhywbeth i digwydd, be bynnag, a ti'n isel. A ti'n misio mynd o ti, ti'n misio gweld neb, ti'n dywelu, bla bla bla. Ond fatha, pethau fel la, de. Fatha, mae o'n pasio, de. Yndi, hwnna dio? Mae o'n pasio, de. Diolch yn mynd o fel am byth, mae yna bobl allan na i helpu, ac felly. A dyna pam bod o mor bwysig bod ni'n siarad, yna peth ac yn neud o'n normal i siarad amdan. Hollol bwysig.
Diolch, Rhys. Diolch Diolch am i ddod draw heddiw. diolch i chdi am y gwahoddiad. Dwi Mae'n wedi lyflu. rili enjoy Dwi siarad wedi efo rili chdi. enjoy A hefyd. dwi wedi dysgu amdana chdi. Ti'n Ie, ni'n gwybod yn union. A fydd pob arall hefyd wan. O, fel ia, bydd. Ond diolch. Diolch i chdi, Golygu Sarah. lot. Na. Let's hug it out. Hug it out. Diolch. Diolch.